Gardok Nilimonjerong pipi pinibeta arjupon. Karbi aron barim karkli chopejo amai kecheng siaphong krungching sai amai kepadupon. Matijong ni phai play arni Dipu Arboretum Cum Craft Center Conference Hall Dipu along kecheng si krungsai amai kangnipon. Karbi aron barim kepang tang ponjipu akemang pen pini karbi hong harimati karbi aron barim kirim asong do anatum chingrom si kecheng si krungsai amai kepadupon. Bangso karbi aron barim karkli kapejo kecheng ponang kokke hakopian karbi akhe sitami nim kacherai kom jia phanpu akemang pensi seng ponlo. Anparda bangso karbi aron barim karkli chopejo amai non nangkele ji suri hinira ingkorapli arkoi achiklo angbong thedong amai mati lakhini bak armu aphai pachi tongji anparda karbi aron barim karkli chopejo amai aphan longle sitami karbi anglong autonomous council ahin pe chiri pharo hini pipon poputa karbi anglong autonomous council cem dr tuliram ronghang pen lamchak jipi ponlo. Bangso amai ke pachun ponji aphan tiri kamsi tami seng ponsi President MLA Dorsing Ronghang Secretary EM Surja Rongphar Financial Secretary EM Omor Singh Tiso BD Sir Dr Dhorom Singh Teron Anparda Karbi Honghari Aro Arim ke sengmei phulapen kongchun bang atumaphan bangphu bangphi pedoponlo Dolamara pen Dorsing Tokbi Karbi Anglong News. Golden Jubilee Celebration Karbi Festival laso asai angdeng kapichun je pansi pini mai kang ni lapen ke cengsi amai bang ke karbi aron ban karbi ka pijo tum si cingrum amai lasi laso cingrum ji bang ke karbi ka pijo ka cingrum la ke mo ningkan kini Januari ceklu sidoji la phaswi ka ceklu pula sohor ke lakni bak abang tuang pila aron ban ke klam ke kroy tum an laso cetong ji la pen ke asama chipini sar phan le chu hang nang sipini aron ban ke kroy tum an karbi tempu mukrang dorbar pen chenglok karbi KKCA karbi kurusar amai la pen ke karbi honghari amai pen chenglok aron ban ke kroy ho karbi tum hu pusar pisar pen ke kroy athorom ala so athorom aso kapai thang je phan pir thia long kapai thang je phan si pinia bang krung sai mai chingwai la si sipet lo le tung je Januari cheklo bang ke lakni bang armu chetong po pala so si litum da krung sai mai do po koson si litum aron ban ke kroy tum anda koson si litum ke bang jia sayang dengan ke koson si ning sipet pen ke tum ke claim thegi ma bahaya sayang dengan api chunji ma la salam si chingwai la pen ke second meeting bang ke lake Golden Jubilee Celebration meeting non ke bang ji pada seltalina ningkan katalonji karbi disumin sorong aje laso asa yang deng koson sika picunji ma da ke ritual hi sarpo ke hanga bang ke lata ke President of India fansi pokpon no la pen ang partame Central Minister Art and Culture pen chenglok Norris ke doana Chief Minister aphat aluhi sar po hisab si asa yang dengan tami hang nang pusi chuparai lo lape nang part ame foreign embassy tumta bang poku dan itu umpan bilta nang pacini lo nasilahai alama puthat ani tumpini chingmai honno lape hoda ke claim ke dam dia asa yang dengan tapi chun dia pansi pinya mai bang ke chingmai ponik lo Bukajan CCI Factory along KSL apen AJYCP atumpen kahumridam. Matijong ni phai play arni Bukajan Cement Corporation Limited Factory thi hekpen CCI along KSL apen AJYCP atum kahumri nang kok atheki Bukajan ICC Factory along expansion plan aphan ningkan ke thom aprang pen guti ner kep atangka panong ponsi kikim kerang pangcheng ponlo bonda pini arni anta phan kep apharman ansi kikim kerang asai claim chotlang lasi kopi apot si pini arni anta ke claim kedam kapatang pon perek ajoksi prabjin pen kapatang pon thujia phan adim aklongan humri dam pen Bukajan CCI HOD Pin Kumar Lapen, KSA Chonbang, Desoy Teron Lapen, AJYCP, Jitu Pukona Tumpen, Chinki Chethanda. Son si Bukajan Cement Factory Adong Arayalang Aratatum, Kai ke Cement Adu, Keklo Aputhat KSA AJYCP Atum, Ajak Den Kluipen, Ke Hangpon. Son si Kedam Tang Chiklo John Frog Aprang, Pollution Control Board Apam, Plan Ki Kimpang Niponlu, Sitamit, Pan Keban Kimpon si Pini Arni Antalabang Suasai, Patang Pon Pedetlu. Adon thu KSA atumpen ke hangpon ke Bukajan Cement Factory along boreng ang hoy karbi anglong arisoy jang atum aphan third grade lapen 4th grade hei hui aboreng ang hoy piponang jipusi ke hang peduponlo
Bukajan cement factory aduk pen kai fek atum aphan kaching thor asai klempon vek nangji pusi alang litum pen kehang pedupon. Bukajan pen sarkuru be Karbiang Long News. Lo pinili tong karbilu charlia song lapen recipe nili tom song ni chingung kat kan pinili to dak Bukajan cement factory arlo nili tom kahung di dam lo tadak nili tom HOD kabang so abang pu pan Vipin Kumar halang lipan nili tom chetong nam lo kabang so industry ai sadas kilo halam nili tom bang halang lipan ke tanam lo je ada ding open da kapathik do 8 crore project ladak la untuk expansion of plan apan ladak kapathik do lo laso pathik lo ma non bang pilo ma laso kam bang ke 10% ka detak lapen isi banget hedung alam ang lapon lo ladak ajak ding open ladak Bukajan hawa CCI cement factory laso surrounding area long ke do rat atum je pollution pen padlok pinanggi puka choha ke hang tapuson dolo dito kalbi lokal ya song atu advisory kami laso puthak nito arjab dolo damtang province kami si ko pai me pen alang litum chikloyon pro kaprang ladak conditions komli kono lake hala litum dak Dr. Nomor Mumin dak MLA halang litom dala solong chetong nulo lasi hosu dak conditions komli lo non bang piloma rizal bang ke 20% anak kam claim per manom bakam ton ko lasi laso puthak kosong sino song chetlang mo poblo lasi bangso puthak dak Bukajan cement factory la bangso kapareng biarji phan nili tom asong panchuni rikang tong bang ke litom trinong Lok Sabha MP Horan Singh Besar alang li bana chuniri lo alang li Central Long Ministry of Industry ala dak la bangso lam the pa le phansi nili tom asong pan chuniri lo kai ke laso cement factory aron na teng kai ke teng na puson kapasuli long biarji phan athe piloma plong de non bang ke la bangso industry kai ta loss pro alam si paklang lo laso joine pinangan dak social welfare fund kapen education fund medical fund kapen lang kapre facilities fund na tikya fund ladak la industry area lo man katura do kusalang kampulo si bangso puthak RDN ra dak ilitom local MLA Dr. Nomor Mumin sar alang li pano chuniri lo kasi prabjin pen la bangso industry kai ke son kapasuli pa music fund nang litom tami bor ipo basini ko mahin pen chuniri pon Pregjam ahabar asom thak thaksi amreng constituency alongta Unity Victory and Prosperity Rally amai ke pamanpon. Nijang Karbiang Long lakha sirkep amreng constituency alongta pregjam ahabar asom thak thaksi Unity Victory and Prosperity Rally ama pedopon. Lason sila khasirkep amreng MSC constituency sangpi Rina terangpi mate BJP amreng mondal committee atum penche pator be konsi a constituency tin along Unity Victory and Prosperity Rally kibida mason si pini jori kendeng hempu mukrang stadium alongta Unity Victory and Prosperity ajaime pimanpon. Labang solong India mate Bharat angkang along Longpli state pe long thomke Chhattisgarh, Rajasthan, Lapen Madhya Pradesh, BJP ke hai aning chiparong pon. Dangso Unity Victory and Prosperity amayala. Dr. Tuliram Ronghang pen amreng constituency arat athak lakhaun epin pen kiru pipajer pon. Pongi MSC constituency sampi Rina terang piakha kata hai apo katur pipajer pon. Dangso amayalong alohi sarpo aman pen CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Rup Singh Terong Boithalangso MLA Vidya Singh England Diphu MLA Dor Singh Ronghang EM Ritesh Inghi EM Mongol Singh Timu EM Prabhat Chandra Taru MSC Het Singh Rongphar MSC Kadom Terang Pilapen Board Chairman Ward Commissioner Kedo Anche Tongdunsi Mayalong RDGP Dundu Bangso Unity Victory and Prosperity Rally along ke ongdung APH Halsi ASDC Congress Tangrum Petpen Suri Stirap Hokebraisi Asong Pen Non Kedobom Ruling Party Mate BJP along Chepa Ogdundu Mayalong Dr. Tuliram Ronghang Pen Kaning Jepon ke Autonomous State Mate Hemprekta Nitum Timkarbe Anglong Atumsi Banji Orunodoi Awas Plus PM Kisan Lapen Kaprek Schema Longbomlu Nanglitum Amreng Constituency Aratta Lasonsi Ration Card Kavi Atum Aphan Pini Penak Angbong Kepalong Labji Aphan EM Rina Terang Pi Alongle Humri Damnon Long Et Poputa CEM Pen Ningjepon Lapen Ayushman Bharat Card System Ake Joy Pen Se Chelang Pon Long Poputa Lamthi Chepaklang Pon Dong Kamu Kampen Promes Terang Karbiang Long News Om dung angkut yang terkait. Ada karena tungkin nang dia tower pencenglok itu nang mesen kita nang kelong pencenglok school building pencenglok kaprek asayang deh. Laso tapi cunjia fancy rapuda but kilo lah pencenglok. Lasi haidet na pinin tumbang bela lasi pinin tumbang cenglok lapen laso pinya amai kita tum sin lo lagi kacingri lapen ke kacingri lapen ke hai lapen sayang den ke dek. Mane akaprek sayang den kapi cunjia fancy laso amai bang ibi lasi laso amai pencenglok lala. Oke arab tu mandat baita kasar dan klaim lo kan niglo
la kerang jauh ni kami kopi biasa yang si klaim ni alang tum pinpura lo nak kilo la pinpura lo teng isi ben kapi chunjia phansi ini baida kelas sampai pacini lo pini BJP party tim kar benglong tomjong si heno long te dak kami ini amre konsensi long te ke ong dung ke PSLC la pe SC la pen kongres atum BJP long na chupa atum bang suri sira bang pokerai sige tini na tu ma media angno sina nang join de klub lasi la sonda kasi along tina konsensi dame kongres SC la pen PSLC tu mena gini di poloma kal benglong si kacela mon sampen tenglo akapre kapre sayang den klub na dunda kini ji ani sibet ke jata klem room wasto bill in ete ani sibet ke room da mela pachala phake ule ke klem gle asai ang deng aprang kongres ke do ho de sido asai ang deng tame nonil tum isi pen kapicun je pansi bori pon bom lo Aben sar la non lom la PSLC tum do or die pulo labang ke alang tumambong de ki sontai pulo gente alang tumangbong masih ji pulo lake PSLC pen asai ang deng kali pun tum da social media ki post do mat yoda Rajas tisu vice president ne pini ke post do lake la pe la indo da munit amen da pini atimu wala ta pulo ke lake PSLC pen lake deng pon asai ang deng kali lake jongjung la se jongjung pini ke deng an do tai lo kar beng long ki juji pini do tai chin do tal choi Linjika phu hemari teron pen ingdeng phoke chok inglong po arnam kardom kardi asai angdeng ki paman pon nilitum karbi anglong news apherangke promise terang ahin pen nijang karbi anglong dongka mukam ahabar habe pi chong khili along ri arlo along ingdeng phoke chok inglong po than thili arnam linjika hanthor longbi teron arong amekar phu hemari teron lapen inglong po akurusar samson ronghang rat atum pen kardom kardi asai ki paman pon tang tinon nilitum apherangke pen chihu chiput pon asai aputhakle arjuponik sinan ladak linchika hanthor longbi teronarong labang suamikat anikan wang kedamtang anikan wang sontak taksi labang so ingdeng pho kechok lo lapu kardom kardi labang so hu pen nili chihut chiput pon ya pan nili kat to ko be karbiang longrat pen cheng nok pir thia dang to anarat pan nili hin pen klar tak pen nili non hu pen chihut chiput pon yi apan nili pe klar pon ko lalo nili nikan pho ahok lo dua pan ka ora pen nili tum rong isi mate dak santari sistem katiko katemang karam bengram pan lapen kiso ke on e nili teklong le lapen kalisi akimi si ke teklong ke ong lasi akimi ke teklong ke ong ajoksi ladak ilit pualong nangka jelang nangka jerap nangka cetu do masum do lasi hang akisum upe nili ke teklong ke ipu longpo nangka jerap dun ipu long sapu nangka jerap dun pen dak do pen rong ang bong tame pini awu akrem lahai ta teklong le si teklong le la kalisi kapi medun kerap dun si ilit putun kasu ang tekabang ke teklong pon ne nililong se langli kenang nang celang lo ini ani samya coba adu tame pupi atom talo pupi ke alangli ke juning aninkan nililong mane ilit pulong lang lo masih banta jipi lo sekian yar ahud masih dak pu thanon pen sekian yar pas lo pining bi po lasi tufan aning kacing sampen marpa jewan pilo lapen nili phan sampe marpa isinang jewan pilo pia phana jarong isi jewan pilo lasi non le thota pia phanda ko ang deng ang apjak ang rukap india pansi pini ar nama thengno ni dia ko milun me thek pon pilo lasi walang li phida dakten si unlo lasi lason sini li theklo masini li lam than dek sedal an